Nou a repran lo deba e laparol pour Onorab Audrey Vidot. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi, Vis Prezidan ek ou panel, tou manm onorab, tou dimoun ki alekout, e bonn apre midi spesyal, ankor enn fwa, pour zabitan Roche Caiman. Mr Speaker, 12yenm lamannman dan nou Konstitisyon, i enn ki senp, parey in ganny dir, me avek bokou lenportans e ki annan son merit. Mon met lo rikord ki dan mon de manda ki mon'n la koman Manm Lasanble, letan in annan lamannman lo nou Konstitisyon, kot i byen parey ozordi dan leka, mon'n dir i annan son merit, me kot i annan konsern, mon'n fer li mon devwar pour mon, kot neseser pour vot kont, mon'n vot kont, me pour ozordi, sa enn lamannman ki devan nou Lasanble, byensir mon pou aport mon sipor. Pour ki rezon? Se akoz i en lamannman ki, parey mon'n dir, i annan son lenportans. Nou pe koz lo drwa nou bann zenn sitwayen ki pou permet zot kapab al anrezistre zot non, pour zot kapab vote lo dat ki lannen ki pou annan eleksyon. E parey bann entervenan avan mwan in koze, lenportans akoz ki nou bann zenn i bezwen al egzers zot drwa vote, menm si ozordi nou pe fer en lot pa pour nou anrisir nou lademokrasi, pour nou ranforsi nou travay, pour asire ki nou annan en Konstitisyon ki dan lentere pep Seselwa, pe enport ki fanmir oubyen ki kote dan kous pei Sesel ou ete, me ou annan ou drwa anba sa Konstitisyon e i annan son lenportans. Nou bann zenn ozordi, bokou fwa, i pa zis Sesel, mon parkour koman en zenn parlmanter in permet mwan ganny sans enterakte avek bokou zenn, pa zis Seselwa, me ou konn en pe zot lopinyon dan bann diferan pei, lo laspe akoz ki zot retisan pour zot al anrezistre, pour zot al vote, akoz petet zot pa pe war sa lenportans. E nou koman bann politisyen, bann dirizan, bann leaders, i enportan akoz ki nou bezwen gid nou bann zenes lo lenportans al anrezistre zot non lo lalis voter pour permet zot kapab egzers zot drwa pour elekte en dirizan, swa en dirizan pei oubyen en reprezantan dan zot distrik respektif, pour zot kapab la pour vwar e obzerve ki travay e byensir sa bann dimoun ki zot elekte i egzers zot drwa dan sa 5 an. E zot ava annan sa swa pour dir ki apre 5 an, si zot ti fer en bon swa, oubyen si zot in fer en move swa, si zot anvi al revwar zot swa, oubyen si zot anvi kontinyelman vot pour zot kandida ki zot ti vote dan dernyen eleksyon. E dan ka ozordi, lamannman ki parey nou'n dir pe anmennen, pe donn sans bann ki pa ankor ganny 18 an, me dan sa lannen 2025, eleksyon in prononse pour le 27 Septanm, i ava zot swa pour zot kapab al vote, me ankor i egzize ki zot bezwen anrezistre zot non lo lalis voter. Bokou zenn parfwa zot pa realiz lenportans letan ou pe montre ou lapartenans anver distrik kot ou reste, ou distrik elektoral, i enportan, letan ou al demann okenn servis, pe enport ki gouvernman ki egziste, zot bezwen fer serten swivi zot bann parkour, bann servis oubyen bann sipor ki zot pou bezwen rode atraver bann diferan lotorite. E byensir, i annan ki bezwen reflekte dan zot distrik pour refer zot case. I enportan ki zot apartenans avek en distrik. Alors, i enportan ki bann zenn, i pa zis regard li lo laspe egzers zot drwa vote, ler zot pe al anrezistre, i enportan ki zot montre zot apartenans anver zot distrik. E nou koman bann dirizan, nou la pour nou gid zot Nou la pour nou montre zot bann loportinite ki egziste e akoz i enportan ki menm si ou annan ou drwa, ou annan serten responsabilite ou menm konman en zenn ki ou bezwen fer. I annan bokou, bokou keksoz ki bann manm in fer resorti, i annan ki'n al en pti pe dan lepase, i annan ki pe koz, fer serten refleksyon lo ozordi. Me lesansyel se ki konman bann parlmanter, konman bann manm parlman, i nou responsabilite pour nou vwar kot nou war i annan keksoz pour nou amelyore. De pwen for ki Vis Prezidan in fer sorti dan son lentervansyon, se kot in dir ki pe koz, li menm li ki'n fer resorti kote dezyenm round. So, i enportan ki biro elektoral i fer sir ki bann kominikasyon i ganny fer dan en fason zis, tre kler, pour ki bann zenn oubyen bann paran ki pe ankouraz zot osi dan zot zanfan dan sa prosesis pour al anrezistre, pour zot egzers zot drwa vote, pour zot ganny byen lenformasyon ki kredib, pour ki zot kapab anrezistre boner dan bann moman ki petet letan lalis pou, la i pou, si i pou fermen parey in ganny demande, apre le 11, e kan i pou ganny reouver ankor, pour permet sa bann ki byensir letan lalwa i ganny assent, ki i permet zot bann zenn ki pe al ganny 18 an dan en lannen pour eleksyon, zot kapab egzers zot drwa vote. E i enportan osi, mon'n dir pli boner kot letan nou konman bann politisyen, nou pe ankouraz bann zenn pour al vote. I enportan ki bann zenn, byensir sa en eleksyon, nou konn tre byen pour dir sa en eleksyon ki la, i pou enn ki bokou, byensir ankor, i pou annan bokou diferans konpare avek dernyen eleksyon. Nou pou annan plizyer parti politik ki'n montre lentere pour zot partisip dan sa enn eleksyon. Pou annan diferan kandida ki'n montre zot lentere pour zot debout. E mon asire mwan konman en zenn, pa zis lo laspe konman en politisyen ki sorti dan parti United Seychelles, me zeneralman mon konnen i annan en kantite zenn la deor, en kantite Seselwa la deor, zot swa ki zot pou fer, zot pa pou zis baz li lo laspe partizan. Me mon krwar dan sa 5 an, Seselwa in obzerv en kantite, zot in vreman vwar vreman lekel bann ki'n akote zot, lekel bann ki'n donn zot sipor dan zot moman difisil, lekel ki'n la pour dan zot kote letan zot dan bann moman kot, byensir, zot pa'n kapab gard serten sa bann traka pour zot tousel, zot in partaz avek serten zot bann dirizan. E byensir, zot ava fer zot swa pour sa eleksyon ki pe vini. E byensir, parey mon abitye dir avek mon bann zenn dan mon distrik Roche Caiman, Roche Caiman, de manda ki mon'n servi konman en zenn, mon'n la akote zot, e mon'n toultan la, pe enport si i annan ki ti fer serten promes ek zot, ki apre pa'n zanmen war zot ankor, i annan ankor ki pe vini pour vin fer parey ankor ek zot, e zot konnen pour dir Audrey Vidot in sa enn ki'n toultan la ek zot, enn zot menm ki'n grandi dan zot kominote ansanm ek zot, ki konn zot tre byen, e ki pa pou zanmen, zanmen, zanmen perdi sa koneksyon avek zot, i ankor la. Mr Speaker, nou san dout, parey mon'n dir, mon pou aport mon soutyen pour sa enn lamannman ki'n annan, ki pe ganny anmennen ozordi dan nou Konstitisyon. Parey mon'n dir, kot i byen, nou siporte, menm si i annan serten keksoz ki nou vwar, parfwa i vin devan, atraver Legzekitiv, ki pa neseserman anliny avek nou Konstitisyon, zis parey nou pe vwar la kot bann kandida ki sorti travay dan gouvernman pe ganny serten presyon e legzizans lo zot, ki zot, ki pour mwan mon krwar sa i kont prensip, lespri nou Konstitisyon. Zot bezwen libreman kapab debout e byensir annan serten prose parey ti egzize avan ki permet zot kapab, si zot sans pour zot debout i la, zot ganny sans elekte, zot a debout, sinon zot pa perdi en loportinite pour zot kontinyen travay e kontribye anver zot pei. Mr Speaker, lo sa not, mwan mon pou ankouraz tou bann zenn ki pe swiv nou deba, ou bann paran osi, pour fer sir ki zot swiv byen sa prose Eleksyon pa reste bokou letan, i zot drwa e responsabilite pour zot egzers zot drwa vote, fer sir ki nou bann zenn, zot tou otan posib anrezistre e pli tar ou ava annan sa swa. Si ou anvi desann, e nou, nou pou ankouraz zot, i enportan pour form par dan la demokrasi ou pei, i enportan ki sa en eleksyon ou al egzers ou drwa vote pour elekte en dirizan. Byensir, nou pour nou lo kote United Seychelles, san dout, sel opsyon se Patrick Herminie e byensir nou bann kandida United Seychelles. Mersi, Msye Speaker. Mersi, Onorab. Onorab Woodcock. Mersi, Msye Speaker. Msye Speaker, drwa vote i enn nou drwa pli fondamantal dan en pei demokratik. E se lepep ki pou swazir lekel ki pou reprezant zot. Personn dezormen pa pou ganny forse lo zot, parey in arive dan lepase dan nou pei Sesel. San la demokrasi, Msye Speaker, napa stabilite. San la demokrasi, napa lazistis. San la demokrasi, napa lape dan en pei. Pou annan vyolasyon drwa imen, pou annan lenzistis, e san la demokrasi, Msye Speaker, pou annan persekisyon. Msye Speaker, atraver ou, pli boner, ler Onorab Aglae ti pe fer son entervansyon, i annan en keksoz ki in dir. In dir ki nou kote latab, nou'n anmenn sa pti lager pour la demokrasi, Msye Speaker. Msye Speaker, mon krwar sa i en lensilt pour tou bann ki'n lite pour la demokrasi retourn dan nou pei Sesel, bann parey ou menm. E zisteman, Msye Speaker, lalit pour la demokrasi in kout lavi plizyer nou bann frer ek ser Sesel. E zisteman, le 29 Zen, wikenn pase, nou'n vwar inogirasyon de moniman vreman, vreman enportan ki montre lanpler lalit ki bokou Seselwa in anmennen. Nou'n vwar inogirasyon moniman Union Vale, kot bokou nou bann frer, plis ki 200 nou bann frer ti ganny kondannen san zize, Msye Speaker, ti ganny deteni, Msye Speaker. E malerezman, ti napa okenn reprezantan US ki ti la pour inogirasyon sa de moniman. E nou'n osi war linogirasyon en lot moniman enportan, kot Peace Park, kot bokou nou bann frer ek ser, Msye Speaker, ti ganny touye, Msye Speaker, pour ler zot ti pe anmenn sa lalit pour liber nou pei, pour anmenn la demokrasi Sesel, e zot in pas, e bokou nou bann frer in pas dan bokou soufrans, Msye Speaker, dan zot lalit pour anmenn la demokrasi dan nou pei. Sa lamannman, Msye Speaker, pe koriz en lenzistis kot bokou nou bann zenn, Msye Speaker, ti ganny disenfranchise dan lepase, kot zot pa'n kapab vote menm si zot ti ganny 18 an, 18 an avan dat eleksyon. E sa in leka pour bokou, e pour bokou, bokou eleksyon. E currently, Msye Speaker, anba nou Konstitisyon, parey i ete, fodre ou annan 18 an pour ou kapab anrezistre pour vote. E se pour sa rezon, Msye Speaker, ki ozordi Electoral Commission, apre bokou konsiltasyon avek tou bann parti politik, tou bann parti prenan, nou pe vwar en lamannman ki'n ariv devan nou Lasanble, kot prezan, dezormen, Msye Speaker, sa zenn, Msye Speaker, pou kapab register si i pou ganny 18 an zour eleksyon, avan ki voters register i fermen. Sa petet Electoral Commissioner i kapab dir nou taler, si voters register pou fermen e kan ki i pou fermen, Mr Speaker. Mr Speaker, i enportan pour nou konn listwar reform elektoral Sesel. E bokou bann entervenan, sirtou nou kote latab ki'n pran laparol avan mwan, parey Onorab Naidu, Onorab LGB e Onorab Arissol, zot in koz en pe lo sa lalit, lo sa lager pour anmenn reform elektoral dan nou pei Sesel. E si i annan en dimoun, Msye Speaker, ki'n lager pour reform elektoral, se pa lot ki Prezidan Wavel Ramkalawan. Lopozisyon, Msye Speaker, parey bann entervenan avan mwan in dir lo nou kote latab, ti boycott eleksyon an 2011, sa sete SNP ansanm avek NDP, sa letan New Democratic Party. Zot ti, Msye Speaker, boycott eleksyon 2011. Akoz, Msye Speaker? Akoz sa letan anba ladministrasyon SPPF, PLUS, zot ti pe refize enplimant reform elektoral, Mr Speaker. Me ler ou get ozordi, Mr Speaker, ki nou war, nou war Electoral Commission, Mr Speaker, zot pe konsilte avek tou parti politik, enkli US. E zot in anmenn, Mr Speaker, zot lamannman kot Gouvernman, kot Cabinet. E ozordi se sa rezon ki ou war VP konman Minis i devan Lasanble, akoz se Minis, Mr Speaker, ki anmenn Lalwa devan nou Lasanble pour laprouvasyon. Fodre pa bliye, Mr Speaker, dan lepase ki Electoral Commission pa ti endepandan. Annou pa bliy bann ka, Mr Speaker, lenstans kot Lopozisyon ti bezwen, Mr Speaker, anmenn ka devan Lakour pour nou kapab ganny kopi, en digital copy, en soft copy voters register. Bann lenzistis ki ti egziste dan lepase ki ozordi in ganny deal avek, Mr Speaker. Ti napa limit lo campaign funding, Mr Speaker, kot nou konnen kantite larzan, de milyon e de milyon ki SPPF, US, Parti Lepep in depanse dan lepase lo bann eleksyon. Nou ti war misuse of state resources, kot bann apparatus Leta ti ganny servi, kot biro Lazans Proteksyon Sosyal, laliny depi Ocean Gate House ziska kot Lorloz, Mr Speaker, zis pour ganny bann lavantaz politik. State media, SBC ti ganny servi, Mr Speaker. E ozordi, konpare avek lontan, tou parti politik i annan akse avek SBC pour fer zot bann progranm politik san okenn persekisyon, san okenn lafreyer, Mr Speaker. Nou nepli war kot SPTC, bis SPTC pe ganny servi zour eleksyon pour savoy dimoun pour al vote. I nepli annan sa bann labi bann state apparatus. Pa ti en level playing field, Mr Speaker. E akoz bann lager pour reform elektoral, ozordi nou vwar ki mannyer nou pei in transformen e la demokrasi in vibran dan nou pei. Nou pa pe war dimoun mor pe vot ankor, Mr Speaker, parey in leka dan lepase. Ti annan bokou pratik ilegal, aste ID, kot bann sef dan bann biro gouvernman ti threaten zot bann travayer, fer zot per, Mr Speaker. Tou sa in egziste dan larme, nou vwar sa dan lekol, Mr Speaker. E tou sa bann keksoz ozordi, bann keksoz ki nou'n deal avek atraver bann reform elektoral, nou nepli pe vwar sa bann keksoz dan nou pei. Sa i gras a lalit ki bokou nou bann frer ek ser in anmennen pour anmenn lavre demokrasi dan nou pei Sesel ozordi. Ankor ariv lo amannman la. Nou gouvernman, Mr Speaker, i krwar dan la demokrasi. LDS, nou krwar dan la demokrasi, nou krwar dan en komisyon elektoral ki endepandan, ki i leka ozordi, Mr Speaker. Nou krwar dan rule of law, e nou pa krwar, Mr Speaker, parey US pe esey fer krwar, nou pa krwar dan vol eleksyon, nou prouve dan de eleksyon, Mr Speaker, san ki nou bezwen aste eleksyon, nou'n win de eleksyon 2016, nou'n win an 2020, e ankor an 2025, Mr Speaker, sa lannen, le 27 Septanm, nou pe al win en lot eleksyon ankor an gran mazorite, Mr Speaker. Alor, Mr Speaker, mon pou profit sa lokazyon pour mwan ankouraz tou bann zenn, sirtou bann zenn dan distrik Grand Anse Praslin, ki pou ganny 18 an avan le 26 Septanm, e bann ki pa ankor anrezistre, pour al devan, al anrezistre, i zot drwa pour zot vote, e se zot ki pou deside ki direksyon ki nou pei pou ale. Mr Speaker, avek sa de mo, mon pou siport sa lamannman ki devan nou, akoz mwan, sa ki mon krwar, e sa ki lamazorite lepep Seselwa i krwar, Mr Speaker, nou pa pou retourn an aryer, no turning back, nou pou kit li lanmenm e nou dir LDS Sesel. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Onorab Loze. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, annou konmans avek sa ki pli enportan. E sa ki pli enportan devan nou ozordi, se nou bann zenn ki nou pe fer zot loner avek en lamannman konstitisyonnel dedye zis pour zot. E nou fer zot sa loner akoz i montre ou lenportans lafors lazenes dan nou pei. E wi Mr Speaker, pli boner mon ti demande lekel ki'n anmenn lamannman konstitisyonnel, si Komisyon Eleksyon endepandan ouswa si Gouvernman. Wi, mon'n poz sa kestyon, akoz i enportan rekonnet ki Komisyon Eleksyon in fer sa travay konzwentman avek tou parti politik. Me tou parti politik ki ti egziste alepok ki zot in fer konsiltasyon, akoz byensir i annan bann nouvo ki pe antre, i annan bann kandida endepandan ki pe vini, e zot, zot ava sot lo bandwagon, zot a join the process firamezir ki i deroule. Demen menm mon krwar i pou annan ankor konsiltasyon, Komisyon Eleksyon ava konfirm avek nou. So, in annan en travay ki Komisyon Eleksyon in fer e en travay enportan e sinifikan. Me sa prezan i port e lev en kestyon. Si in annan tou sa lenvestisman, si in annan tou sa travay, e si nou annan tou sa bann travay mazer, konsekan e enportan devan nou ozordi, akoz ki Komisyon Eleksyon in vin devan Lasanble Nasyonal eleksyon mwen senk avek Bill ki gouvern eleksyon? Konman reprezantan en parti politik, keksoz ki mon konnen se ki konsiltasyon, diskisyon, deba ti'n terminen depi lannen pase. By Novanm, Desanm ti'n fini diskite sa bann keksoz. Kwa ki'n aport sa retar? Akoz ki la o dernyen moman eleksyon mwen senk ki Bill i travers devan nou? Eski lafot Komisyon Eleksyon? Eski lafot i Gouvernman? Kote retar in ganny mete? Mon poz sa kestyon Mr Speaker, pa akoz mon anvi met personn, montre ledwa lo personn, be Onorab Georges in fer serten refleksyon letan i ti pe fer son speech boner, in koz lo lafason ki Bill i ganny anmennen dan Lasanble. Be mon krwar i annan bann pli gran refleksyon ki nou bezwen fer lo nou demokrasi going forward. En lenstitisyon sitan enportan parey Komisyon Eleksyon, eski nou pa bezwen annan en lamannman konstitisyonnel ki vini evantyelman ki permet zot anmenn zot prop Bill devan Lasanble Nasyonal, ki permet zot shepherd zot lezislasyon depi komansman ziska finisyon zot menm? Dan plas al kot Gouvernman e vin devan Lasanble par en zofisye Gouvernman. E konpran mwan byen silvouple, mon pa pe koz pour Gouvernman LDS ouswa pour Vis-Prezidan la. Mon pe koz en way forward, en roadmap ki a vin pour tou Gouvernman lefitir ki vini. En nouvo fason fer. Akoz nou pe koz nou demokrasi e lavansman nou demokrasi. Prezan mon le kontinyen lo sa tenm ki Madanm Lemiel in konmanse konsernan nou bann zenn ki bezwen al anrezistre zot pour vote. Akoz ki en zenn i bezwen al anrezistre li pour vote? Akoz ki son partisipasyon i konte e i enportan? I senp. Nou bezwen ou pour protez e prezerv lademokrasi. Onorab Woodcock letan in koze avan mwan, in dir ou li akoz ou bezwen protez e prezerv lademokrasi. In dir ou, malgre in dir ou petet dan en fason negativ, ki'n vin avek lakizasyon lo lepase, ki i toultan fer, akoz in pri dan 43 an pase. Be letan nou pe koz, Mr Speaker, ou tande ou bann Manm? Mr Speaker, letan nou pe koz avek nou zenn, sa ki enportan se ki nou donn zot en direksyon e en vizyon pour lefitir. Nou pa kapab enspir nou zenn avek 43 an pase, ouswa fer li per en loulou ki'n fini ganny 43 an. Sa nou pe zis fer zenn per nanm ki nepli egziste ozordi. Be alors, akfer eski nou bezwen ou pour protez lademokrasi? Sa form demokrasi ki nou Sesel nou'n agree ansanm pour nou annan, nou tou ansanm, pa zis LDS, nou tou ansanm nou'n agree, parski LDS ki ti SNP an 93, ti en parti minoriter li, ti, mon pa konnen si ti Parti Seselwa, in fatige sanz son non li. I ti en parti minoriter. I ti vini pour vin fer bann prezantasyon, mon rapel Minis Ferrari, Onorab Ferrari a lepok pe kriye devan Komisyon Konstitisyon, "We want it all, we want it now, we want it today." Zot ti fer zot partisipasyon, be nou'n agree ansanm, ti vote par lavwa plis ki 60 poursan pour nou annan sa Konstitisyon. Be si nou'n agree, vedir nou demokrasi ki nou'n swazir i esansyel. Pa pour ouswa kont Parti Lepep, United Seychelles, SPPF parey zot dir, be pa ni pour e kont Parti Seselwa, SNP, mon pa konnen ki mannyer zot apele ozordi. Konman en zenn, Mr Speaker, ou tande la? Menm parol ki ou sekreter zeneral ti dir mwan lot zour on mic. I bring it to you lakizasyon ki zot fer kont mwan, lensilt ki zot fer kont mwan off mic. Onorab, adres ou. Mr Speaker, mon pe adres ou ki i annan en lensilt in ganny fer kont mwan. Fer en konplent silvouple apre. Mersi. Mon'n fer. La la mon'n fer. Akoz i ongoing sa. Retourn ou diskour, please. Yeah. Mr Speaker, konman en zenn ou bezwen realize ki lademokrasi i empower sitwayen. I empower ou konman en zenn, i empower ou paran ki travay e lager pour ou, e i protez ou bann drwa konman en sitwayen. E en keksoz pli enportan ki lademokrasi par model ki nou nou'n swazir pour fer pour annan Sesel, i promot rezolisyon konfli dan en fason sivilize, trankil e pezib. Lot keksoz ki sa demokrasi i fer nou kado, i anmenn avek li en klima rann kont. En klima rann kont. Kot ler nou annan en proze semen, nou bezwen rann kont, reponn kestyon lo ki mannyer pe ganny peye, konbyen in koute. Ler Minister Finans in dir nou koumsa pou dir i pou anmenn resi, pou donn Lasanble Nasyonal bann resi lo konbyen sa proze pe koute, apre i pa donnen. Rann kont, Mr Speaker. To be accountable. Accountability. E Onorab Woodcock, mon tann ou tro bokou, e osi Onorab Price, mon pa konnen ki zot pe esey prouve. Annou reste trankil silvouple, nou a les deba prosede. Mersi. Mr Speaker, i asire lademokrasi par model ki nou nou'n swazir ozordi. Pa tou model demokratik sa, me par model ki nou Sesel nou'n swazir. E ou ava rapel Mr Speaker, Onorab Georges in toultan dir nou pou dir nou annan enn bann meyer konstitisyon ki li'n deza vwar dan lemonn. I asire ki nou annan en sosyete ki pli zis e ekitab posib, kot i kapab annan en lapartaz, si pa egal, me ekitab nou resours. Me pwen ki nou le fer ek bann zenn, lademokrasi i priyoritiz lavwa lepep. Ou demokrasi la, i donn ou en fondasyon soutenab pour devlopman drwa imen, pour devlopman imen, pour grandi, dekouver e devlop ou lekor. E ou annan ou empowerment atraver ou partisipasyon. Se ou partisipasyon ki konte konman en zenn. Ou vin devan, ou partisipe e ou vote. Se la kot ou kont plis dan sa pti 18 an ki ou'n gannyen la. Demokrasi ki nou annan, sa demokrasi popiler la, i baze lo en prensip lasouvrennte popiler. E sa i senpleman ki lagouvernans ou gouvernman i ganny son pouvwar atraver lepep. Se lepep ki donn ladireksyon, lagouvernans, gouvernman son pouvwar pour fer bann desizyon ki i fer. Be akoz ou konman en zenn ou devret konsernen? Demokrasi i permet ou enpakte e desid bann Polisi ki pe vini. I permet ou avek ou vot gide. Si ou pou annan ou en gouvernman ki pandan 43 an in fund letid overseas dan kof gouvernman, ouswa si ou pou annan ou en gouvernman ki vini i dir ou mon a fund en pe, larestan pran loan. Pran ou loan, pey ou letid lo ou menm. Sa bann Polisi ki ou bezwen deside si ou pou annan ouswa non. E ou desizyon ki ou fer dan bwat vote i enpakte sa bann Polisi zisteman. Ou konnen Mr Speaker, lemonn an deor Sesel li, i pe dousman, dousman anmenn ansanm sa ki zot pe apel en AI economy, lekonomi lentelizans. Be la i en moman kot ou balans larzan avek ledikasyon akoz ou bezwen maksimonm ou pep posib, sirtou zenn posib, sirtou ou zenn edike pour zot fer fas avek sa lemonn ki pe vini. Ou solisyon se plis letid, plis ledikasyon. Pa al pran loan la, akoz nou pou fail fas avek sa monn. Be se sa bann keksoz koumsa ki ou vot i permet ou fer. Ou vot i permet ou desid lo sa Polisi, lo si ou ganny en scholarship demen, ouswa si ou al pran en loan pour ganny en scholarship. Ou vot i permet ou deside ant en gouvernman ki pou pran ka avek en fanmir ki travay, e la mon remete travay, repete travay, e ki bezwen led e lasistans atraver sosyal, avek en lot ki li sak fwa ou nonm li sosyal i dir ou zot pe donn bale Mr Speaker. Sak fwa ou nonm zot pran ka avek son pep, sa dimoun ki'n vote pour met nou asiz dan sa bann sez, i dir ou donn bal. La larzan in antann ganny pour donn bal. Selman letan zot pe demann pli gro jeep pour mars ladan i pa apel donn bal. So, nou bezwen, nou bezwen nou zenn vin devan, partisipe, vote, protez e secure la demokrasi ki nou nou'n agree lo la koman en pep. E sa demokrasi ki nou'n agree lo la, sa Konstitisyon ki nou pe amande ozordi ki nou pe koz lo la, i annan en ta keksoz ladan sa Mr Speaker. Kantite keksoz i annan ladan. Parey PNQ devan Lasanble Nasyonal, i enn li. Selman nou, nou angaz nou dan sa ki nou anvi e nou blok sa ki nou pa anvi. I annan keksoz ki dan Konstitisyon ki nou pa kontan, nou bloke, nou anpes pase, be lezot keksoz ki nou kontan, nou les roule. E se sa lafason ki nou bann zenn pou bezwen vin deside ki pou annan e ki pou napa dan sa pei. Mr Speaker, en pei i bezwen li en devlopman son demokrasi ki soutenab. I bezwen en pep ki aktiv e angaze. I bezwen en lazenes ki aktiv e angaze avek son vwa demokratik. Mwan personnelman, i mon santiman ki sa Bill ki devan nou, lamannman Konstitisyon telkel, mon pa vwar okenn problenm avek parey i ete. Be la ankor, i pou ganny manifeste atraver Lalwa, sa i a vin en lot deba. Be selman travay ki devan nou ozordi i lamannman Konstitisyon. E sa mon pa war okenn gran deba pour nou fer avek, parske pour permet bann zenn ki pe ganny 18 an dan lannen ki annan eleksyon pour vote, partisip dan eleksyon, mwan mon krwar i en keksoz ki nob, in en travay ki'n ganny fer, ki'n ganny agree par Komisyon Eleksyon e bann parti politik, e mon remersye e felisit tou bann parti politik ki'n partisip dan sa travay, e mon remersye e felisit Komisyon Eleksyon ki'n angaz zot dan sa prosesis depi in komanse ziska in abouti ariv devan nou la ozordi. Be mon kestyon i reste Mr Speaker, ant lannen pase kot sa morso travay ti'n fini agree, ti'n tonm dakor, ti'n fini pare, ek ozordi ki'n ariv devan nou, eleksyon mwen senk, kot ti'n pri? Dan ki kolin ti'n pri, ki nek prezan la ozordi ki nou war li travers devan nou? Msye Speaker, fodre pa nou per nou zenn vote, parske sa mazorite zenn ki nou annan Sesel ozordi pe vin vote pour elekte Patrick Herminie akoz i sel opsyon pour Sesel. Mersi Msye Speaker. Mersi. Onorab Labonte. Mersi Msye Speaker. Msye Speaker, pour mwan mon santi mwan i en privilez pour mwan fer mon lentervansyon lo sa lamannman ki nou pe diskite ozordi. E rezon i senp. Ou konnen sa Onorab ki'n koze avan mwan, in fer bokou referans in regards to nou lazenes, me selman in mal eksplik nou zenn. Me petet la mon ti a kontan dir avek nou zenn, se gouvernman LDS ki ti pran desizyon ler nou ti reouver nou airport e nou ti anvoy nou plis ki en cohort manrmay al etidye aletranze, kan ler zot, zot pa ti'n kapab fer li. Savedir lazenes Seselwa i bezwen war pour dir se LDS, nou ladministrasyon, se nou ki annan zot a ker e lentere. E sa lenzistis ki ti annan avan kot nou zenn ki ti ganny 18 an pa ti pe kapab vote, e sa ti pandan zot letan, e nou, nou pe koriz sa ozordi. E i annan plizyer lenzistis ki'n kontinyen arive, Mr Speaker, dan sa pei. So, i enportan osi pour nou fer nou zenn konpran pour dir nou listwar i esansyel. I esansyel pour zot konnen, akoz en peryod letan nou ti annan nou en gouvernman, en parti politik ki ti o pouvwar, kot parey Onorab Woodcock i fek fer resorti, nou bann dimoun ti ganny tortiye. E i annan plizyer nou bann zenn ki zot pa ni'n kapab konnen kote zot papa oubyen zot manman in mor. E sa de moniman ki nou fek inogire le 29 Zen, i laprev pour montre e ti vreman fer lapenn, Mr Speaker, ler sa msye ti fer son lentervansyon, Msye Fostel, kot i ti fer konpran pour dir menm zot ti ganny manze ki sanpye ti ladan, moutouk. Ou konnen? So, i enportan pour ler nou pe koze, annou konnen ki nou koze. So, annou pa zis fer krwar nou bann zenn pour dir gouvernman avan ti annan zot a ker oubyen lentere, non. Alor sa lamannman ki nou pe anmennen la, ki pe anmennen la, Mr Speaker, mon pou siporte, mon pou siporte akoz mon anvi ki nou zenn i pran kont pour dir ler zot al vote, parey tou bann Onorab ki'n koze avan mwan in fer resorti serten keksoz, se wi, i enportan, i enportan zot vot, e ler zot al vote, i enportan pour zot kit Wavel John Charles Ramkalawan State House. Akoz sa travay ki i pe fer, i pe fer li dan lentere pei, e konpare avek avan kot ti annan ek nou, ek pa ek nou, menm i annan plizyer zenn ki ler zot ti pe rod en travay, Mr Speaker, zot pa ti gannyen senpleman akoz zot afilyasyon politik. E nou, nou pe fer li tou lekontrer. Alor i enportan ki lazenes i war pour dir bann lamannman ki nou kontinyen anmennen, nou pe anmenn li senpleman akoz nou war zot valer e nou fer sir ki nou pran zot kont. Nou pran zot kont akoz i vreman enportan. E non pa petet ki finalman zot pou ganny war anba en pon, akoz senpleman akoz zot pa siporte. Sa se zot kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie, ki ti dir, be ki mannyer nou kapab fer konfyans en zonm koumsa? Nou pa pou kapab, Mr Speaker. E mwan Larivyer Anglez, mon pou dir fran, e mon pou dir for, tou zabitan Larivyer Anglez, nou konn li sa zonm, e nou pa pou kapab fer li konfyans. OK? So nou pou fer konfyans Wavel John Charles Ramkalawan, e mon Andy Michel Labonte, mon pou retourn ankor dan Lasanble avek en pli gran mazorite vot, e mon pou montre zot pour dir mon travay ki mon pe fer, zabitan e lazenes i deryer mwan e i apresye ki mon pe fer, e nou pou kontinyen fer li. Mr Speaker, so avek sa de mo mon pou dir se ki nou zenn i bezwen pran kont ki sa gouvernman ki la, i en gouvernman ki met zot delavan, i en gouvernman ki pran kont, ki ekout zot, e nou siport zot, e nou anvi ki zot partisipe dan sa legzersis. Si ou'n ganny 18 an, i ou drwa e ou responsabilite, alor i enportan ki zot vote, e mwan mon enn ki pe anmenn en bon pe anrezistre, mon pou dir, e mon pou dir zot, mon pou kontinyen anmennen, e ler mon anmennen, mon pa ni donn 500 roupi parey parti US i fer ler i anmenn bann zenn anrezistre. Senpleman, mon pe donn zot sa sipor, mon pe ed zot pour zot fer sir ki zot partisip dan sa eleksyon ki pe arive. Alor, Mr Speaker, avek sa de mo mon pou dir, mon pou siport sa lamannman e mon pou dir, nou pou kit li lanmenm, LDS Sesel e no turning back. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Onorab Gabriel. Mersi, Mr Speaker. Mon dir bonn apremidi tou dimoun alekout, bonn apremidi panel. Mr Speaker, sa Bill pe fer referans ek bann dimoun, espesyalman bann zenn ki'n ganny 18 an e ki pou ganny 18 an up to dat ki eleksyon in fikse pour al anrezistre. Nou pou realize ki sa en eleksyon i vreman enportan pour tou Seselwa. Enportan dan lesans ki nou pou finalman desid vre direksyon nou pei e i bezwen merit, nou pei bezwen e ki nou merit pran. Mon a profit lokazyon pour ankouraz tou dimoun, espesyalman bann zenn Pointe Larue ki annan laz vote, pour fer li o pli vit posib al anrezistre. Akoz sa eleksyon pou desid lavenir nou bann zanfan. Nou bezwen koriz sa lerer ki'n ganny komet 2020. Nou pou dir lerer akoz senpleman Seselwa pa'n ganny sa ki zot ti pe rode e sa ki zot ti anvi. Nou'n pli mizer ki mizer, Mr Speaker. Mr Speaker, normalman rezis voter ti fermen 3 mwan avan eleksyon e ti napa ankor nouvo non lo lalis. Be la i ouver. That's a plus. E profite bann zenn pour fer zot lavwa tande. Alors, i enportan pour nou partisip libreman e fer sa vre sanzman ki Sesel i merite. Byento nou pou fer sorti nou manifesto kot zot pou ganny en pli bon apersi ki vreman United Seychelles i annan pour ofer tou Seselwa. Nou pou montre ki ou fer pour apel Sesel pour tou son zanfan. LDS in kit bokou Seselwa ater atraver sa sistenm ek nou pa ek nou. Mr Speaker, mon pe met bokou lanfaz ek bann zenn pour fer li zot devwar pour al anrezistre e donn en koudmen United Seychelles pour fer Sesel fyer ankor. Zot vot pou donn mwan sans kontinyen sa travay ki mon'n konmanse depi byen lontan, menm avan 2020 dan distrik. Pointe Larue i pou reste US e napa personn pou vin fer nou per. Mr Speaker, finalman, mon a enplor bann paran, senpleman, silvouple, ankouraz zot bann zanfan pour al anrezistre pour en meyer Sesel kot nou a reganny sa joie de vivre ki ti egziste. An pasan, mon'n tann en Onorab dir byen for ki li i pe vin fer listwar. In ganny St Louis de fwa, in ganny Bel Ombre e la prezan i pe vin pran Au Cap. Tasyon Onorab, koz pe gard pe, akoz sa pti madanm malgre mens mens pa pou file. Mersi. Mon kapab enplor bann Manm ki reste pour koze, pour retourn lo size amannman silvouple. Mon santi poudir pli ale nou pe al dan bann speech kanpanny. Fot espere nou kapab fer en pe pli byen. Onorab Loizeau, ou annan laparol. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun alekout. Bonzour panel devan. Mr Speaker, ozordi pour mwan ki en dimoun ki ti antre dan politik tre zenn. Pour mwan i enportan, mon krwar, pour mwan kapab dir de parol lo sa lamannman ki devan nou. Ler mon pe get an zeneral pei, mon vwar ki nou pe evolye, nou pe evolye konman en pei, sirtou ler i konsern electoral reform. Mr Speaker, mon rapel a en tre zenn az, an 2007, ler mon ti premye rantre dan Lasanble, Mr Speaker, i pa ti fasil. Parey ou konnen, laplenn pa ti nivo. E nou konman en caucus sa letan ti annan 11 nou anba direksyon Prezidan Ramkalawan. Nou ti ensiste, sa mon rapel ti dan bann lannen 2008, 2009 an montan, ki si lo azanda Lasanble, sa letan ki ti dirize par leader zot parti, Patrick Herminie, si napa okenn travay ki annan pour fer avek electoral reform, nou, nou pa pou partisipe. Mr Speaker, nou ti ganny pouse, nou ti walk out, nou ti retournen e nou ti stick lo nou desizyon pour ki electoral reform i vin premye lo azanda. E en keksoz ki nou, nou ti trouve, Mr Speaker, ki fodre pa ki zis en dimoun tousel ki ansarz eleksyon dan pei. E sa letan ti Msye Gappy, zot ti rapel zot tou, bann letan ki nou ti fer bann lamars kont Msye Gappy, nou ti dir Gappy out, akoz Mr Speaker, nou, nou ti demande ki olye annan zis en dimoun ki ansarz eleksyon, kot i ava annan en Electoral Commission, kot i ava annan plizyer commissioner ki ava kapab fer en travay en pti pe pli serye e pli byen. E ozordi Mr Speaker, sa in arive akoz travay ki nou konman en Lopozisyon nou'n fer. E ozordi nou vwar ki nou annan en Electoral Commission ki endepandan, malgre i ganny funded par Gouvernman, me selman zot endepandan lo lafason ki zot fer. E mon anvi felisit nou bann profesyonnel ozordi ki pe travay kot Electoral Commission, malgre ki zot pe ganny tou sort kalite parol konmkwa zot letid, serten ti ganny finanse, gara zot ozordi akoz zot pe war petet ki sa bann dimoun i tro fay pour zot. E mwan mon anvi dir zot ki nou, dan LDS, nou pa pou fer sa ek zot nou. Nou pou les zot fer zot travay endepandaman pour ki nou bann Lalwa Eleksyon i reste byen e i reste azour avek lafason ki pei pe ale. E ozordi Mr Speaker, sa lamannman in montre nou en pa dan en nouvo direksyon Mr Speaker. Kot menm si en zenn i ganny son laz zour eleksyon, i pou kapab anrezistre e vote. Kot ti napa sa avan Mr Speaker. Parey Onorab Arissol ti dir, rezis ti fermen, ti ouver tou le 3 mwan, 3 mwan avan eleksyon. Ozordi rezis i ouver tou dilon lannen. Mr Speaker, ek sa ki pe arive la, i en keksoz ki anliny avek nou Konstitisyon. Akoz dan nou Konstitisyon, mon annan en Konstitisyon an Kreol, Lartik 21(1), i dir nou, amwen ki sa Konstitisyon i endik otreman, sak sitwayen Sesel ki'n atenn laz 18 an i annan drwa a pran par dan bann zafer politik direkteman ouswa par en reprezantan ki in swazir libreman. Ganny anrezistre konman en voter pour vot par ballot sekre dan bann eleksyon politik anba sifraz iniversel e egal. Mr Speaker, i kontinyen. E la mon anvi dir avek tou bann zenn Mr Speaker, ki vote i zot drwa e zot devwar. E pour zot fer sa, Mr Speaker, i enportan, mon'n tann en ta koze, selman mon pou bezwen pas en pe dan bann largiman ki'n ganny fer. Mwan mon dir ek bann zenn, pa bliy zot listwar. Nou listwar pou ed zot kapab fer en meyer swa dan sa eleksyon ki pe vini. E la mon mazin parol enn mon zanmi James Elizabeth ki ti pe fer en diskour, son temwannyaz, kot i ti dir, bann ki vye edik nou bann zenn lo ki'n arive avek nou pei pandan plizyer lannen. E la mon anvi dir ek bann zenn, parey serten nou in dir la ozordi, al vizit Peace Park avek Union Vale. Zot ava trouve, Mr Speaker, ki kantite zenn sa letan ki ti ganny arase zot drwa vote zis akoz zot lopinyon politik. Zot ava trouve, Mr Speaker, ki lamazorite sa bann dimoun, ler nou pe koz lo zenn, ki zot non in ganny grave lo sa bann plak, zot ti bann zenn laz 22 an, 23 an, e menm ti annan en fiy, enn mon zanmi, Guylaine Laouti, laz 17 an, i ti ganny anmase met dan prizon akoz son lopinyon politik. I enportan, Mr Speaker, ki bann zenn i konpran listwar, sa i normal sa. Parey sa msye ti dir, eski ozordi nou pou efas zistwar dan Labib, kot Pontius Pilate, ler Zezi ti ganny demande pour krisifye, eski nou pou efas sa? Non. Dan Labib sa, e nou pa pou kapab efase akoz sa i nou listwar. E mon'n tande dir, ler nou pe koz lo la, i annan in koz lo 43 an, mwan mon pe koz lo sa bann keksoz ki'n arive ki annan lo Peace Park. I annan in dir ki nou pe koz lo en vye loulou 43 an. Mr Speaker, wi, en vye loulou 43 an. Be mwan ler mon tann LOTO dir li zot pa ti la, 43 an zot pa konnen ki'n arive. Me selman Mr Speaker, zot kandida prezidansyel Msye Patrick Herminie, li i pe glorifye 43 an. Mon pa ganny konpran sa dezans. Enn in dir zot pa ti la, enn pe glorifye. Parey Msye Fostel ti dir, Mr Speaker, dan en speech byen powerful, ki zot pe fit en vye sab rouye. Msye Patrick Herminie, li pe fit en vye sab rouye, me selman LOTO li pe dir zot pa ti la. An terminan, Mr Speaker, mon konnen ou pe dir mwan sorti la bann zafer, selman i enportan ki nou pas lo la. Mon anvi dir avek tou zenn, al anrezistre. Akoz sa pei, Mr Speaker, i parey, i apel pour zot. Nou, nou pe vye. Mwan ler mon ti antre dan politik, mon ti annan 36 an. Ozordi mon pe vye, Mr Speaker. Mon'n fini antre dan mon 50. Nou bezwen annan larelev. Mon'n fini sot 50. Nou bezwen annan larelev pour ki nou pei, si zot pa anrezistre pour vote, lekel ki pou anmenn nou pei pli devan? E mon pa pe dir zot anrezistre pour vin vot pour LDS or US. Mr Speaker, zot anrezistre akoz i zot drwa dan Konstitisyon, i zot drwa. E ler nou, Mr Speaker, ler nou dan politik, dan lopozisyon, tou sa bann keksoz ki nou'n fer la, reform, se bann reform zot pa ti le. Nou pa ti pe fer li, toultan mon dir sa. Zis pour nou sa letan nou ti dan lopozisyon, nou ti pe fer li pour ki tou lezot dimoun ki pou dan lopozisyon a lavenir. Ozordi i annan plizyer parti. Ou pa konnen lekel ki pou dan lopozisyon. Akoz nou, nou pou reste dan gouvernman ziska 2035 e pli lwen ki sa. Pour zot kapab ganny en sans zot osi, kot ki ava annan bann eleksyon ki lib e zis e ki pa pou fer faver okenn parti. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Onorab Pillay, mon a donn ou laparol. E mon a donn ou 15 minit maksimonm. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Mr Speaker. Bonn apre midi tou koleg Onorab e tou dimoun ki pe swiv deba dan Lasanble. Mr Speaker, sa lamannman ki nou pe fer i enn ki ekstrememan enportan. E mon'n ganny sans an retournan osi ekout diferan bann serten lentervansyon e osi bann lentervansyon ki'n ganny fer la resaman la. Premyerman Mr Speaker, si ou a permet mwan, mon pou zis pran 2 minit mon letan pou adres serten size. Ou konnen nou'n ariv en staz Sesel kot tou dimoun ki pe debout koman en kandida prezidansyel, i annan drwa debout koman en kandida prezidansyel. E let the best man win. Nou pe atak bann dimoun ki napa okenn pozisyon delivery dan gouvernman. Par egzanp, nou atak Dokter Patrick Herminie akoz i dirizan US. E mon bezwen dir atraver ou Mr Speaker, avek Onorab Labonte ki Onorab Labonte pa pou kapab atak Dokter Herminie, akoz sa ki li in fer dan son lofis i en keksoz ki degelas Mr Speaker, e pa devret arive. E anba en gouvernman ki serye, en zofisye piblik ki fer sa kalite aksyon, i devret ganny deal avek. Li i pa ganny deal avek e sa i en problenm. Dezyenmman Mr Speaker, permet mwan pou dir avek Onorab Loizeau, se Lartik 24 ki pe fer referans avek. Apre trwa manda dan Lasanble, i pa konn diferans ant Lartik 21 e Lartik 24. Konmsi pou mwan i montre ou poudir, ou konnen nou bezwen vin la anndan serye pou nou koz lo en deba. E sa ki nou pe war ozordi Mr Speaker, ler nou pe koz lo en Komisyon endepandan, mon pa pe dout lendepandans Komisyon, me mon pe doute lekel ki, eski Komisyon i santi li i pe practice son lendepandans, oubyen eski i annan lezot akter ki deside pran sa lendepandans ek li. Par egzanp Mr Speaker, nou'n fer en legzersis lo delimitasyon boundary. Nou kote latab, nou'n fer tou pou nou ganny include dan sa prosesis, i annan larzan ki'n ganny mete, oli legzersis? Nanryen pa ankor zanmen ariv devan Lasanble, nanryen, ni en rapor pa'n ganny fer, nanryen pa'n montre nou ki'n arive, me selman nou ti ganny kritike par Vis-Prezidan sa letan ki ti anmenn bann, ki ti pe fer reponn bann kestyon lo sa size, ki sa i normal, i bezwen ganny fer, e Onorab Georges ti koz lo ki mannyer sa bann prosesis i bezwen ganny fer. San ki ozordi ou pa tann okenn keksoz ki Onorab Georges pe dir pou li dir ou koumsa pou dir, parey ti pe dir taler pou dir i normal pou VP vin reprezant Komisyon Eleksyon, ki'n arive ek legzersis delimitasyon boundary? Piblik pa ankor konn nanryen lo la. Dezyenmman Mr Speaker, nou tann en Prezidan ki sorti e dir ek nou koumsa pou dir be nou pe al konmans practice e vwar en evalyasyon pou bann voter aletranze vote. I pa Komisyon Eleksyon ki ti dir. Se Prezidan. So, mon napa dout lo abilite bann profesyonnel ki travay Komisyon Eleksyon, me eski Prezidan Larepiblik oubyen Cabinet i le pran lendepandans Komisyon ler i suit zot e zot ki deside ki pou fer serten keksoz? E apre si konsekaman Komisyon in vin devan e denounce sa ki pe ganny dir. So, nou bezwen regard larealite anfas dan nou pei. Larealite se ki nou annan nou en Gouvernman ki pe dir nou pou dir i pe deplor 43 an pase, me i pe fer egzakteman parey keksoz ti ganny fer dan sa 43 an. Egzakteman. Otokratik, le desid tou keksoz e oule kontrol tou keksoz. Se sa ki pe arive Mr Speaker. E la mon pou donn ou en legzanp Mr Speaker, kot en keksoz, en mansonz pe ganny rakonte devan Lasanble. An 2010 alors, LDS ti refize partisip dan eleksyon, SNP sa letan ti refize partisip dan eleksyon, akoz eleksyon Lasanble, akoz ti napa lamannman Lalwa Eleksyon. Pa korek Mr Speaker, pou bann zenn ki pe ekout nou la deor, se akoz zot ti ganny en bate bef dan eleksyon prezidansyel. Akoz? Akoz zot popilarite koman SNP ti'n desann. E sa ti ganny prouve an 2015, kot zot ti ganny mwens vot ankor dan eleksyon 2015. Mwens vot ankor. Sel keksoz ki'n ed zot antre State House, se Patrick Pillay. E ankor enn fwa, se en Patrick ek en Pillay ki pou tir zot State House, Mr Speaker. Ou konnen nou'n ariv en staz dan sa pei kot nou le reenvant listwar. Par egzanp, Mr Speaker, par egzanp, nou pe koz lo bann fallen heroes. Ou le dir mwan ou'n oubliye met non en fallen hero, apre ki ou'n fer tou sa preparasyon lo en plak ki ou pe fer? Ki pli, konmsi ki keksoz ki mank plis respe ki ou pe esey fer? Zis akoz ou ti le ganny en limelight, ou le servi sa koman en propagann politik, Mr Speaker. Se sa ki pe arive. E la ozordi kot nou ete, SNP la, i dan menm pozisyon ki i ti ete 2010. In vin menm kalite parti ki ti ete an 2010. Zot in ganny pouvwar, zot in swet pouvwar, zot pe enjoy zot lekor, e finalman la zot konmans realize pour zot bezwen piblik. Ziska la ou pe tande prezan zot konmans atak kanmarad, ki mannyer pe dir en bann ti tay gran kouto laba sepa ki bor, akoz sa fiy in al debout Au Cap, akoz i ti dir koumsa pour dir i pa kapab swiv zot party line. Ozordi zot vir lo zot prop kanmarad ki'n ede met zot la. E la mon adres zot avek tou sa bann dimoun ki siport zot, konbyen fwa ou pe ganny trete, ou pe ganny bloke, akoz sa bann dimoun ki'n met zot la. E dernyen pwen lo sa size, mon dir 2 minit Mr Speaker. La lo La Digue ki zot pe fer Mr Speaker. Lo La Digue zot vire zot vin promet dimoun tou keksoz. Mon a donn ou license pickup, mon a donn ou license bisiklet, mon a donn ou, vot pour nou selman. Be ou kapab ganny en Prezidan ki abiz resours Leta koumsa Mr Speaker? Zot in ariv en staz kot zot nepli annan okenn keksoz pour zot dir, okenn keksoz pour zot fer, e se zis bat latet dimoun, abiz lo resours Leta. Lontan ti mal pour Prezidan, bann Prezidan ki ti dan US, SPPF, pran bann transpor State House, al vizit distrik. Ozordi i byen pour Msye Ramkalawan e bann Vis Prezidan e lezot fer parey. Nou menm annan nou la ozordi en sityasyon Mr Speaker, kot nou annan en sirkiler, e nou pe koz Konstitisyon, nou annan nou en sirkiler ki dir avek en travayer servis piblik, resign dan ou pozisyon si ou pe al pran par dan politik zour nominasyon. Enteresan. LDS i fer son konvansyon le 10. Sirkiler pa sorti le 10 li. US pe fer konvansyon le 21, sirkiler sorti le 20. Mr Speaker, konmsi eski sa i pa montre pour dir ou annan en Gouvernman ki'n fail e ki napa en sou nosyon ki pe arive? E sa ki enteresan Mr Speaker, nou pe koz Konstitisyon, empowerment. Tou dimoun i annan proteksyon egal anba Lalwa. Anba sa sirkiler, Prezidan ki the highest public servant, Vis Prezidan ki the highest public servant, bann Minis ki pe campaign dan politik, tou sa bann dimoun pou gard zot pozisyon pandan letan ki zot pe fer kanpanny, akoz zot in fini ganny nominen konman bann dimoun pe fer. MNAs pou still gard zot saler. Be ou, sa travayer servis piblik ki deside al debout dan eleksyon, ou bezwen rann ou saler e re-apply pour louvraz e ou pa garanti ou pou regannyen. Se sa ki sa sirkiler i dir ou. There's no guarantee ou pou reganny ou louvraz. Sa i apel labi Konstitisyon, Mr Speaker. Prezan, zot in dir no turning back, e zot in turn back lo sa sirkiler. Sa i en turn back ki zot in fer, e la ankor lo sa Lalwa Eleksyon, i en turn back. Mon a eksplike akoz, Mr Speaker. Nou, nou ti napa sa problenm avek zenn anrezistre nou. Akoz? Ti annan en prosedir ki otomatikman konman en zenn i ganny 18 an, i ti antre lo lalis voter. I ti antre lo lalis voter. Ou bann zenn ki pe ekout mwan la deor, ou konnen rezon akoz ou pe ale vini, esper vizit, fer laba? Se akoz LDS ek SNP. Se zot ki ti fer e lager, anmenn lager asarnen, finalman gouvernman dizour ti bezwen give in e donn zot sa ki zot ti oule. Retir lanrezistreman otomatik en zenn ler i ganny 18 an. E la nou pe koz disenfranchisement. Be annou al pli lwen, Mr Speaker, annou prouve ki mannyer nou pe go back, nou pe turn back the clock. Mon annan devan mwan la, Mr Speaker, Lalwa Eleksyon. Lamannman ki ti ganny fer an 2014, baze lo lefe ki LDS pa ti pran par dan eleksyon, ki ti dir, non bann dimoun ki pou otherwise kalifye pour vin registered, pour anrezistre as en voter, ki pou ganny 18 an okenn zour apre 15 months next following 1st January, savedir ti pe dir ou sa bann zenn ki pou ganny 18 an dan lannen eleksyon, pou anrezistre. Sa ti ganny tire lo zot demann devan Komisyon Eleksyon sa letan. La mon annan sa lamannman devan mwan la. Fast forward 2025, zot pe koz no turning back, zot turn back, e la entrodwir en provizyon ki bon, mon dakor avek, i fer sans, akoz pour sa bann zenn ganny empowered pour vote, pour fer sa bann zenn vote. So, kestyon fondamantal ki bezwen demann nou lekor, lo ki premiz nou pe baz largiman ki nou pe fer ozordi? Lartik 24 Konstitisyon i dir ou tou dimoun i annan drwa vote, i byen. Lartik 113 i prekoniz serten keksoz, Lartik 114 i prekoniz serten keksoz. I byen. Sa ki nou pe fer, se zis empower dimoun pour vote, enfranchise zot pour vote. Be, annou al, let's go all the way. Let's go all the way. Zot le sey anmenn lalis voter deor aletranze pour fer dimoun vote. Be akoz pa go all the way? Zis dir pour dir okenn zenn ki pe reside Sesel, dir i ganny 18 an, antre lo lalis voter. Sa manrmay pa ni bezwen ale fer vizit, ale vini, ale fer isi laba, parey ti ete oparavan. Sel keksoz ki bezwen al fer, al konfirm son non lo son lalis voter. Ou konnen akoz, Mr Speaker, problenm ki'n arive? Se akoz zot la, zot in toultan cry wolf, toultan konplent, toultan dir isi, toultan dir laba, finalman zot realize pour dir se zot ki'n fer en dezord total dan striktir demokratik sa pei. Total. Ozordi ou annan en sityasyon kot ou annan en Lasanble Nasyonal ki ou pa kapab demann kestyon Komisyon Eleksyon, me selman Komisyon Eleksyon i kapab vin devan Lasanble ek en VP ki pour eksplik son Lalwa. E pour reponn kestyon taler dan Committee Stage si i annan, lo lamannman Lalwa. Mon pa ganny konpran. Kwa egzakteman ki nou le sey fer? Konmsi nou pa ganny konpran poudir sa moman kot nou get keksoz lo baz 43 an, lo baz ozordi, in fini. In fini Mr Speaker. Mr Speaker, si nou le koz lo 43 an, i annan dimoun ki dan tou le de parti la, in la pandan 43 an. Zot in la. I annan dimoun in milisya, in vey lakaz dimoun, in al ekout lakaz dimoun, in tir fizi lo tron koko. Napa ki zot pa'n fer. So Mr Speaker, in ariv en moman kot nou bouz devan. E toultan nou servi non serten fanmir pour nou met devan e fer krwar poudir nou pe zwe dan sa boubou. Ki dernyen fwa Onorab Loizeau in koz ek lafanmir Lau-Tee? Ki dernyen fwa in koz ek lafanmir Hoareau? Ki dernyen fwa in koz ek lafanmir Betsy? Lafanmir Monnaie? Konnen zis zot vini, zot nonm non sa bann dimoun, as if zot le servi soufrans sa bann dimoun. Nou nou'n dir, nou nou'n dir e nou dir kler ankor, nou pou onor bann rekomandasyon TRNUC. Senp. Zot fer parey. Zot fer parey. Fer parey Mr Speaker. Dir zot fer parey. Zot in anmenn Mosyon dan Lasanble, zot in fer zot ta tralilala. Napa ki zot pa'n fer, napa ki zot pa'n dir. Be akoz zot pa kapab onor sa bann rekomandasyon? Prezan Mr Speaker, sa ki enteresan, aparaman moniman i ganny design par dimoun ki'n ganny identified koman perpetrator. Konmsi i koresponn sa? I klik sa? Labous. Lespri pe text labous ler pe koze, Mr Speaker? Mr Speaker, mwan kot mon debout, mon ti form par dan sa bann diskisyon. E mon konpran klerman ki Komisyon Eleksyon i le fer. Sa provizyon konstitisyonnel i bezwen ganny amande pour permet Komisyon Eleksyon zisteman kapab anmenn sa prosedir. Enn, kick in sa online registration. E mon hope platform in fini pare. Nou a ganny dir taler si platform in fini pare. Ede pour nou enfranchise bann zenn ozordi ki parey dapre lenformasyon ki Komisyon Eleksyon ti provide avek nou dernyen fwa, nou pa ankor ni menm ariv 70% zenn ki kapab vote ki'n anrezistre, ki ti ava meyer pour nou annan, akoz se pei demen pou dan zot lanmen e i enportan zot konmans partisip dan aktivite politik oubyen gouvernans zot pei, e i ava zot swa pour vot, ki swa pour LDS, ki swa pour US. Me selman mon krwar gran mazorite zot pou vot pour US sa fwa si, Mr Speaker. So se sa ki nou annan devan nou. Nou annan nou en premiz enportan. E ozordi apre midi, Lasanble pou pas sa Lalwa a linanimite. A linanimite. Me selman, i pa anpese ki zot, san ki nou bezwen fer polemik, e ou pa'n anpes zot fer, san ki nou bezwen anpes zot fer okenn polemik la, konman ekout nou bann Manm pa'n fer sa polemik, ki zot in bezwen al dan sa bann lakalite politik, zis pour zot kapab score pwen lo 43 an. Be la mon annan en mesaz pour sa zenn la deor. Eski ou pour ou se 43 an ki pli enportan? Oubyen eski se ganny en louvraz, kapab konmans kontribye pour ou lakaz, aret ganny dir pour dir ou bezwen leksperyans pour antre dan en louvraz? Eski se sa ki pli enportan pour ou? Be si sa ki pli enportan pour ou, aret ekout sa bann dimoun ki laba. Mr Speaker, i kler pour dir ozordi si i annan en parti ki napa okenn abilite pour ofer zenn Seselwa okenn keksoz ki nouvo, se sa parti ki o pouvwar, se LDS. Zot in fatige avek pouvwar apre menm 5 an. Akoz? Akoz zot in indulge ladan. Zot pe ganny maloker ek pouvwar akoz i pe donn zot en dizesyon. Zot pa'n kapab anmennen, in donn zot pour anmennen, zot pa'n kapab anmennen. Prezan in ariv ler pour zot sed laplas. Aret konplent, aret dispit, aksepte larealite. Seselwa an gran mazorite nepli anvi zot la. E bokou zot in sitan dekonekte avek zot bann dimoun ki aprezan ki zot pe vin devan nou, Mr Speaker. An konklizyon, Mr Speaker, mon ti a kontan demann Komisyon Eleksyon fer en pledwari avek zot. OK, nou pe amann sa Lalwa akoz i annan, nou'n ariv avek en nesesite ozordi, prenon kont en legzizans ki pe arive anba Lalwa e prosedir ki eleksyon pe provide pour nou ozordi. Me akoz en travay pli larz pa ganny fer pour nou vwar ki mannyer nou kapab fer enfranchisement Seselwa ki kapab vote pli larz? Permet tou zenn Seselwa ki ganny 18 an vote dan eleksyon. Sa ki nou bezwen go for. Si nou pe dir ozordi zot pa le vin devan pour zot anrezistre, si nou pe dir ozordi nou pe ganny difikilte fer zot anrezistre, toulede parti pe sey fer bann zenn anrezistre. Mon dir pe seye. Akoz nou tou nou pe lager pour fer sir ki zot anrezistre, akoz zot partisipasyon i enportan. So, pa in ler pour nou move the next step? So, Mr Speaker, nou pe pran en step in the right direction. Mon ti la dan sa meeting, mon ti asize, mon'n ekout bann diskisyon. Mon'n ekout Madanm Amesbury dernyen fwa ler in koze, in koz lo kan lalis pou fermen, in koz lo bann provizyon lamannman ki bezwen ganny fer. E mon konpran kot in link sa avek lanrezistreman bann zenn ki pou ganny 18 an. Nou'n annan deba lo sa addendum list, sa i a ede pour nou klersi sa bann keksoz, lafason ki keksoz pe ganny fer. Hopefully prezan dan sa meeting ki nou pou gannyen demen, ki mon'n ganny en email pour annan sa meeting demen, e ki mon parti in enformen lekel nou bann reprezantan, nou a kapab ganny en diskisyon pli larz lo ki mannyer bann provizyon Lalwa pour enable sa sitiasyon, sa ki nou pe met dan Konstitisyon arive. Se sa ki nou bezwen gannyen, en leksplikasyon kler ki korek. Mon remersi ou Mr Speaker pour ou latansyon. Sa ki mon annan pour dir Mr Speaker, i toultan reste parey. US i reste sel opsyon pour Sesel, Mr Speaker. Mersi. Point of order, Onorab, wi. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon pe raise en point of order anba Order 59(7) ki dir ki en Manm pa pou impute improper motives oubyen fer sarz personnel kont en lot Manm, amwens ki anmenn en Mosyon. Onorab Pillay in fer en alegasyon kont enn mon Manm, Onorab Labonte. Onorab Labonte i pa'n anmenn en Mosyon. Mosyon ti ganny anmennen par Onorab Loze, in fail, e i pa proper pour li anmenn, pour li fer sarz kont enn mon Manm san fondman e kont Order 59(7). Mersi. Mersi. Bon. Order. Non, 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 non. Nou pa kapab antre dan en deba. Nou pa kapab antre dan en deba. Mon krwar dan bann deba, Manm pa devret pran loportinite zis pour zot fer lakizasyon kont en lot Manm. I pa byen e mon ti a voudre ki zot ti a evite. Mersi. Onorab Gervais Henrie, ou annan laparol, 15 minit. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun, sirtou bann zabitan distrik Mont Buxton, e mon ava welcome panel dan Lasanble Nasyonal. Mon rekonnet pour dir ozordi zot la avek Vis Prezidan, akoz dapre nou Standing Orders dan seksyon Lezislasyon, dan 15yenm parti, dan anba Order 66, i dir pour dir, "The Vice President or any Minister or subject to Order 67, any member may at any time give notice of intention to present a bill." Savedir nou Standing Orders ozordi pa fer provizyon ki koman en antite menm endepandan, zot pa anmenn zot Bill, zot bezwen anmenn avek en Minis. Me depi senkyenm, sa Lasanble la, setyenm, nou'n pran en pratik ki annan bann antite ki vin defann zot Bidze zot menm, san prezans en Minis, e SBC i en legzanp. E sa i montre ki mannyer sa kote latab pe moderniz nou demokrasi, e mwan mon aplodi sa bann demars. Mr Speaker, koman en tre zenn Seselwa, mon ti fyer pour partisip, mon premye vot ki mon vote dan Sesel, mon ti vot lo proze referendum pour sa Konstitisyon. E mon ti vot non. Mon ti parmi bann dimoun ki ti vot non. Konstitisyon premye, son premye referendum, nou a rapel, pa ti pase. Mon ti parmi sa bann Seselwa ki ti vot non, e mon ti vot Anse Etoile, mon rapel, mon ti travay SBC, selman ti annan bann laranzman ki ti fer, mon ti kapab vot laba, menm si pa ti mon distrik elektoral. E apre en serten letan, koman en zenn dimoun, mon ti war sa zafer referendum, proze Konstitisyon, sitan boring, pe ale vini, pa zanmen fini. Ler dezyenm vot i vini, koman en zenn dimoun, e bokou zenn sa letan, nou dir, ou konnen kwa, nou'n fatige avek sa. Zot le zot Konstitisyon, donn zot. Mon ti vot wi. E sanmenm sa Konstitisyon, se pourtan mwan koman en zenn ki ti'n etidye listwar, mon fasinen avek parliamentary form of democracy, olye en sistenm prezidansyel. E ziska ozordi mon ankor krwar koman en pti pei parey Sesel, nou ti merit annan en sistenm parlmanter olye en sistenm prezidansyel. Me mon pe eksplik sa akoz pour mwan kapab koz ek bann zenn laba deor. Mon konpran zot retisans vizavi politik parfwa, akoz i vin en size konpleks pour zot. Me nou ava bezwen retourn lo la en pti pe pli tar si nou bezwen. Lamannman ki devan nou ozordi, Mr Speaker, i en lide modern. I en keksoz ki gou, ki byen, ki nou merit pe selebre e ki mon swete bann zenn, sirtou bann dan distrik Mont Buxton, i sezi e aplodi sa ki nou pe fer. Dan son gro konponan pli enportan, se ki normalman letan en eleksyon i anonse, rezis voter i fermen. E normalman i apepre 3 mwan avan sa dat eleksyon. E nou konnen poudir sa i pou sanze, Komisyon Eleksyon a en moman i ava dir nou si i pou reste 3 mwan, si i pou al en pe pli pre avek sa dat eleksyon ki nou konnen la i le 27 Septanm, son main polling day, me sa i deba pour en lot moman. Me sa ki mon pe dir ek bann zenn la, se ki normalman letan en eleksyon i anonse Sesel dapre nou Lalwa, rezis voter i fermen. Alor, si eleksyon ti pou fer le 27 Septanm, annou kont 3 mwan an aryer, ou sa zenn ki ti pou ganny 18 an, enn fwa ki sa lalis i fermen, menm si par egzanp ou ganny ou laz apre ki sa dat in fermen, e le 27 Septanm ou annan 18 an, ou pa ti pou kapab vote. E sa i en drwa ki sosyete Seselwa ti pe pran avek ou. Me nou ozordi ki nou pe fer, la nou pe dir non. Ki pou arive, nou pou fer en leksepsyon, bann zenn ki pou ganny 18 an ant sa dat ki sa rezis i fermen avek zour eleksyon, zot pou kapab vote a kondisyon ki zot al anrezistre e zot pas dan tou prosedir, Komisyon Eleksyon ava al fer verifikasyon, e zot non i ava aparet lo lalis avek en mark ki bann kandida i ava konnen poudir an, sa entel li, sa dat, letan lalis pou'n sorti, sertifye, i pou ganny 18 an tel dat. Alor, mon'n sey asize pour rode lekel pei ankor dan lemonn ki fer sa. Mon pa pe dir pour met mon likou o biyo la pour dir napa e nou premye, me mon pa'n kapab vwar. E zis dan larezyon mon pa neseserman krwar, mon'n sey koz avek mon bann koleg politisyen ki mon'n zwenn okour mon parkour aletranze, me zot pa'n kapab dir mwan dan zot pei i annan sa. Donk, i ankor en lot first pour Sesel. E nou merit aplodi sa. Wi, in vin atraver konsiltasyon avek bann parti politik, me lefe i reste ki ladministrasyon ki o pouvwar ti'n kapab refize sa lide. Me zot in aksepte, nou parti pou siporte an grann mazorite, e nou merit aplodi sa. E lazenes Seselwa ozordi, ou ki mon'n zwenn dan distrik Mont Buxton, e en pe partou, ki'n dir mwan zot pa konnen si zot pou anrezistre, zot pa enterese pou anrezistre. Mon pe dir avek ou ozordi pour dir, mwan ler mon'n zwenn ou, zanmen mon'n fors ou anrezistre. Mon'n toultan dir ou vote i ou drwa e ou devwar. Mon pa'n zanmen dir ou bezwen al anrezistre pour vot pour mwan. Zanmen. Sa ki kapab dir pour dir Gervais Henrie in dir ek li sa, sot devan la e dir mwan, montre mwan son figir. Mon'n dir ou pour dir al anrezistre e ou swa i pour ou. Ekout bann kanpanny, fer ou swa. Napa opsyon, sel opsyon pour Sesel ki personn i kapab enpoz lo nou. Sa zenn, ou deside lekel parti ki ou anvi vote. Ekout bann kanpanny, swazir parti ki ou anvi vote. Swazir. E nou pa pou fors ou, nou pa pou ankoler avek ou, nou pa pou pini ou. Selman nou koman bann politisyen ki bokou nou i menm annan zanfan ki pli vye ki ou ki pe ekoute, ki pou al vote premye fwa, nou kontinyen nou fer bann keksoz pour amelyor ou lavi. Nou kontinyen ogmant ou allowance post segonder. Si ou antre premye lannen ou pe ganny 950 roupi. E apre en ta letan ki ti napa revizyon sa ladministrasyon in ogmant sa. Nou pe donn ou, nou mentenir ledikasyon gratwit ziska liniversite. Me selman, ou bezwen annan en kondisyon pour al liniversite, ou bezwen ganny ou 18 pwen. E nou dir ou si ou fer pares, ou pa kapab selman ganny sa 18 pwen, ou paran i kapab afford, then zot pran en educational loan. Ki annan mal avek sa? Ki annan mal avek sa? Nou pe still donn ou en dezyenm opsyon, ou ki'n donn poum, ou pa'n travay pour ganny ou 18 pwen, me selman ou paran i afford, ouswa ou anvi pran ou loan, letan ou pou retournen sa ki ou pou peye. Ki annan mal avek sa? Bann malen la anndan, dir mwan ki annan mal avek sa? Ouswa ou pe zis bat latet lazenes pour sey fer krwar pour dir nou bann move dimoun ki'n enpoz en educational loan lo zot? Nou'n entrodwir ICT scholarship. Nou'n met lekol A-level lo Praslin. Nou'n refer NIHSS. Nou'n retir security clearance pour onor nou moto eleksyon, Sesel pour tou son zanfan. Mr Speaker, pour donn bann zenn ki pou ganny 18 an apre ki dat eleksyon in fermen, i en lot keksoz ki nou pe donn lazenes. E alor ki annan mal avek sa? Mr Speaker, vote i drwa e devwar en sitwayen. E nou, nou pa krwar dan sa zafer met non otomatik lo lalis voter. Akoz ozordi menm ler nou pe dir zot, zot ki be, i ou responsabilite pour al anrezistre. E i annan parti politik ki pe desann pe fors bann zenn al anrezistre. E bann zenn ler i ariv laba i dir, mon pa ti anvi vin la mwan, sa madanm ki sal makro lo lans ki'n anmenn mwan la. Mon pa ti anvi vin la mwan. Ou konpran? So nou pe dir zot pour dir ou sa zenn pran ou responsabilite, desann. E nou demann zot pour fer en keksoz tou le 5 an pour zot pei, se pour partisip dan sa prosesis eleksyon. Zenn ozordi, ou ki pe ekout mwan, be pa ou servi ou telefonn ou, tou le semenn ou text Paradise FM, ou swazir sanson Julia, Set Serman, sepa mwan lekel ankor pour li ariv nimero 1. Be si ou fer sa, ou vote, ou pe vote ou pour ou santer prefere ariv premye dan chart. E tou le semenn ou depans en pti larzan akoz sa text ki ou anvoye la, i en SMS ki ou pey cable, ou pey Airtel. Be vote i free e nou demann ou pour fer li en fwa tou le 5 an. Kote ki mal avek sa? E si ou swazir, konmdir Obama in deza dir avek bann zenn, i dir lazenes, ou swazir ou lenz, ou swazir ou swa lanmizik. Be akoz ou refize al vote pour les en bann dimoun ki mwen konnen ki ou swazir direksyon ki ou pei i le al ladan? Ler ou pa vote, ou pe enterfer avek direksyon ou lavenir, ouswa ou desann ou pa al anrezistre, pour ou kapab swazir kalite karyer ou pou annan, ki mannyer ou sityasyon sosyoekonomik pou vini, e lanvironnman ou pei ki ou pou travay, ou pou reste ladan, an term sekirite, lapropte, pri lavi. Be ler ou al vote ki ou pou deside. Alor nou'n anmenn en keksoz pour ou la. Nou pe dir ou menm ler lalis voter pou'n fermen, e ou pou ganny 18 an ant sa dat ki i fermen avek dat ki eleksyon i fer, nou pe donn ou sa loportinite pour vote sa zour. Me selman ou bezwen al anrezistre koman ou responsabilite personnel. E Mr Speaker, nou pa pou kapab fors bann zenn fer sa, sel keksoz ki nou kapab ankouraz zot pour fer. Akoz nou koman bann adilt responsab, nou kontinyen travay pour amelyor nou pei. E lazenes par konsekans i benefisye. Lazenes anfet li dan tou Bidze ki vini, i annan en konponan larzan li ki gannyen. Enkli dan Bidze Komisyon Eleksyon ki la devan nou. Akoz letan zot fer bann ledikasyon voter, zot fer bann outreach program, zot al dan bann lekol pos segonder. Lazenes pe benefisye. Dan tou keksoz ki nou fer, lazenes i annan en par ladan. E alor zot, zot bezwen zot osi vin devan akoz pei pe sanze, pe modernize, pe avanse. Sesel i bezwen bann nouvo lide, i bezwen bann lide kreativ, bann lide inovativ. Nou bezwen bann nouvo dirizan pour ki nou aret antann sa bann kalite polemik politik ki nou tande la anndan dan Lasanble Nasyonal tou le semenn. Nou bezwen anmenn bann keksoz ki pli fresh e ki response avek legzizans letan ki nou pe viv ozordi. E si ou lazenes ou kontinyen reste alekar, nou pou mank en loportinite pour nou anbelir nou demokrasi. E alor lenvitasyon i pour ou, desann al anrezistre. Mon pa kapab mank sa loportinite Mr Speaker pour dir, wi nou pe koz lo bann zenn ki pou ganny 18 an, konmsi nou pe fer zot en kado pour bann ki pou ganny 18 an ant sa dat ki rezis voter pou fermen avek letan eleksyon pou fer. Me otreman, i annan bann lezot dimoun ki zot, zot pa ankor ditou anrezistre. Zot reste touzour bann first time voters, menm ler zot avanse dan laz. Anfet, mon fek zwenn en msye Mont Buxton, pa tro lontan, mon ti pe vizit en fanmir, e sa msye in vin reste kot enn son ser, i annan laz sekirite li. Selman zanmen in anrezistre pour vote. Be bann dimoun koumsa nou bezwen ankouraz zot pour partisipe akoz zisteman menm son laz i avanse, i osi bezwen partisip Dan ki kalite dirizan ki i oule diriz nou pei. E ki kalite gouvernman ki i oule. Mr Speaker, alor mon ava termin lo la. Sesel i nou pei, nou en pti pei, e annou mazin en bato, en navir lo lanmer pe diriz ver en direksyon. Sa navir i nou pei, e tou dimoun abor koman bann matlo i annan en responsabilite. E sa i enkli pour ou ki pe ekout mwan dan lakour ki bezwen anrezistre e al vote. Ou rol ki ou pei i demann ou pour fer en fwa tou le 5 an, se partisip dan sa eleksyon e swazir meyer swa pour ou pei. Sa stabilite avek sa progre ki nou'n akonplir ziska la, sirtou dan sa dernyen 4 an edmi, nou ti'n tonm preski dir lo nou zenou. Me get sa mirak ki'n arive avek benediksyon Bondye ki nou'n kapab remet nou pei lo en semen progre avek stabilite. Si nou les sa loportinite ki nou annan ozordi sap nou, nou riske pa zanmen ganny sa Sesel beni ankor pour nou zwir sak zour ki soley i leve. Alor nou annan en loportinite pour nou tenir nou pei dan nou de lanmen for, kit li lo semen progre avek stabilite e asire ki i reste en pei ki tou Seselwa i trouv son plas e ki napa okenn parti ouswa politisyen ki vini e ki fer krwar zot, zot bann msye ki pou kontrol nou lavi dan fason ki zot anvi. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab e mersi tou bann Onorab pour zot partisipasyon dan deba. Nou'n termin deba la, me selman mon bezwen anvoy repons Vis Prezidan pour demen bomaten. Donk nou pou adjourn Lasanble. Oh, demen bomaten mon bezwen met ler komansman Lasanble 9h15. E zis pour eksplik zot, nou annan en vizit en delegasyon Maldivyen ki'n ariv dan pei la apremidi e mon bezwen resevwar zot demen bomaten. So nou a komans en pti pe avek dele. 9h15. Mersi. Lasanble adjourn ziska demen.